susu. Yén ada susu nak dua, ento madan lépéh. Eh, tuutin cang. Eh, aduh pipis. Mata cipis kan main. Héi. Jalan. Hah? Main. Jalan majalan. Nyén ngajak murid SMP mai sini. Halo. Halo. Hai. Eh, ini ulang tahun, tadi terus tepuk tangan. Iya, nak nyejar ulang tahun nih. Oke. Ah. Kamu ulang tahun? Iya, aku ulang tahun. Eh, happy to you ya? Hah? Spesial song. Oh, eh, né lén gending né. Eh, né lén gending né. Caplok lilinnya. Caplok lilinnya. Ci lemot mula caleg, jadi caleg jo. Eh, Bang, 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 yo sing ngelah pasih. Apa hubunganné nak sing ngelah pasih jak naruh kentang, eh? Bisa dia lagi jadi pasih. Eh, cik. Apa? Ngelah ati ni, cik, aja ngayah, no. Siapa sing ngelah pasih? Itu bungut bujuh. Cang, no, sih. Aja. Emangné uling ijo? Bangli. Oh, uling Bangli. Bangli. Oh, benar. Negara. Negara. Oh, uling Negara. Tuh, tuh. Aku Kodian. Oh, Denpasar. Ya, Denpasar. Eh, ke Denpasar kayak? Ih, kira. Ih, keler. Aku Denpasar juga, Cok. Keler, kamu ini ngapain kamu nggak bilang-bilang sama aku? Nggak bilang tadi kan aku orangnya kenalan sama dia. Iya, kalau pas kenalan tuh naik dia bilang sama aku. Iya, bilang juga, Cok. Eh, apa itu? Aku tuh orang kejuk, kejuk. Awak ini masuk-masuk di planet tadi. Eh, ke Denpasar, Cok. Itu berarti di Denpasar dagang cuk liu. Ada, bener ini sing ada cuk. Yun lah. Pantas mencepet di sini gimana? Ada. Yuk mulai bang cuk nih. Kejuk, kejuk. Gimana maksudnya tuh jak dua tuh, jangan orang cuk, cuk, cuk. Kaki, kaki, aku kiki. Eh, iya di Negara kejuk tuh, ane warna badang nih kecap. Ada. Sisi nawang. Tuh, siapa? Ke itu artinya ke itu kamu. Kamu. Oh, di Denpasar ke itu kamu. Berarti yang orang itu kamu ya? Itu ke ya? Ya, itu ke. Eh, nah. Eh, itu. Artinya dok sambung ke itu lengah. Itu ke ya. Oh, ada ngadengan. Berarti amun ngomong aja nang Denpasar, palasan bunguté malu. Adi bungut kata. Eh, kéné ya. Itu ke ya, maruk itu ane aja ngomong bu jumah. Eh, jangan kamu banyak betul nanti ke malam nanti nah. Iya. Ada, ini bu bekal petengah ada. Nih, halo. Iya, halo. Ini cantik. Itu nak kéto nak, yén rayu dah alap, kéto nak kéto, kéto mereka kenalan, kenalan, kenalan. Pak, Pak, Pak. Ah, malu. Céto yo kan? Aduh. Kak, hai cewek. Hai cowok. Bapak kamu jualan madu ya? Kok tahu? Iya, senyummu manis sekali. Manis ya orang. Manis orang cara madu. Manis ya orang. Aduh. basah. Jangan marah. Adi cara seperti itu seperti cicing ané. Mabading, mabading. Ding. Munyin ci, munyin ci mabading. Coba. Hai, cewek. Hai. Bapak kamu jualan madu juga? Ih, kok tahu? Iya. Bodi kamu kayak gunggungan nyawan. Jangan. Ini. Kéto. Sabar, sabar, sabar. Sing nelik-nelik, sing nelik. Adi ngelalin kéto né. Sambil buluan. Ayo. Kelalai. Eh! Ah! Mai tolong. Adi sing masaut, adi. Iya. Iya. Bapak kamu tukang kéné ya? Eh. Adi kéto. Jangan gitu, Bang. Jangan rayu dah, Lilo. Iya. Adi sayang, mai jepakin beli. Ini negara di samping beli. Ada negara beli. Pangkonyo man ngerayu sih. Oke. Adi sayang, ikan beli. Kalau jebak yang beli, apa adi ingat cecek padewekan. Adi padewekan ya? Ané jani beli lakar ngorahang. Keluaran apa beli? Suba 6 bulan, ot polar kelah amah nyai. Dompet beli jani, suba nipis-nipisan. Ayo, gede kepala. Tolih jadi uang, bubu keri suba ngantiang. Uduh adi sayang, jani kal dacin beli. Adi lagi dacin, nah. Kita berarti mau Galungan sedeng tampah tuh. Malalung beli. Eh, jani beli kan malalung. Aduh beli mai tekong Abolindung. Aduh, kéto. Mawali, maksudnya mawali. Malalung adi. Mak kena sama orang melali, mawali, mawali. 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 Mawali, kena orang mawali. Melalung nih, orang-orang melalung ya. Kena orang melali, kena. Eh, eh, apa sini, sini? Komplek kan nenek nang. Aku gedegak, Bang. Eh, sombong, ci bisa nyicing rayu, ah. Eh, ye, kamu, aku bisa ngerayu dengan apa yang barang aku, apa tuh? Apa nyet sing order ini, Nan? Sekarang lah, sekarang bisa cing rayu, Nan. Kemelang bungut deh. Ya. Kamu tahu ini apa? Oh, ini uang koin. Hah? Uang koin. Salah. Kenapa? Ini adalah bahasa aku cinta kamu. Aku cinta kamu, jelas uang koin nih, Ton. Ini coba lihat, aku bisa sulap. Hah? Ah. Ini namanya sange. Apa sange? Cek sotok. Sange. Cek sotok. Oh, sarange, sange. Gén sarang, gén sarang. Oh, kéné seliputa bungut awak. Eh, sini. Itu. Sini, rayu di. Ada. Yang patuh. Hai, lihat ini apa? Itu uang koin. Salah. Kenapa? Catut. Adi catut. Gedé. Ada nang ngerayu kéto. Eh, aku sih nak yang ngerayu. Bisa, bisa. Aku sih ngerayu. Coba aja gigit sih. Eh, ini anggo, ini kan ada bunga nih, ini yang mau ngerayu nah, eh. Iya, sini kamu. Eh. Eh, masa aku terus ini? Iya. Adi milu kéto. Demen tau. Aduh, masa kamu gituin teman aku? Ye, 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 ye. Ye. Aku sebagai teman yang baik melindungi teman aku. Masa ketua? Eh, ye, eh, eh. di Tabanan, betebak agenan. Hai, emplegan. Dan sing delik-delik rayu. Dunia ini barang mesti bacot. Ya nak ngerangga. Hai, lima maju dejit oyongan, bangkiang oyongan. Oyong bangkiang. Hei! Hei! Oh, jangan lah nih. Apa dah, apa dah? Gini, gini. Ceng, ceng, cung, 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 ceng. Ceng, ceng, cung, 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 ceng. Ceng, cung, cung, ceng, cung, ceng. Apa tuh? Apa kena ci ngomong ada dong? Oh, velocity, kena ya velocity. Sing gitu. Ajen, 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 ajen. Hei. Sung, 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 seng. Sung, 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 seng, cung, cang, cung, ceng. Sung, seng, cung, pak, cang, cang, cang. Iya, ada velocity, cicing, tablik, gerak. Itu sing velocity ada endo. Velocity. Ada munyin kucit. Ini ada tuh, ini sareng sami duane buatangan sama Bapak. Terus. Sini main, main. Tinggal, hei. Sek. Sing dadi nak mau bedeh gitu. Aku punya lagu buat kamu. Lagu apa? Dengarkan. Iya. Aku ya, aku. Aku nak. Ya. No, no, no. No. Cai sing ngelabekan ijo kamu lingene. No. Ijo kamu lihat. No. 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 Iban sing ngelabekan. Nah. Dok, kecangnya nak, ngelengnya ya, nah. Pasti ngelengnya, pasti ngelengnya. Jangan bersisik, jangan bersisik. Berisik. Aduh, Bang. Sing ngeling-ngeling. Menang goreng, menang goreng. Sing ngeling-ngeling mamat. Romantis, romantis. Ih, empleng ke sing lik-nelik. Jit oyong, jit oyong. Gadisku yang manis, coba lihat Aa di sini. Di sana ada e-e-e-nya Aa. Adi gitu. Ada doman ane luungan bangcang, Dit. Timpal, artinya timpal. Jadi dia. Bener. Ya, timpal harus e-e. Tadi ya. Karena Aa nyana ada lanjutan. Ini. Kau gadisku yang manis, coba lihat Aa di sini. Di sini ada e-e-e-nya Aa. Oh, oh. Aa dan Ii, yu, u, u, u. Agar punya o, e, o, e. A, a, i, i, e, e, u, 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 e, o, e. U, a, a, u. Udah tahu penyanyi uli je. Ya. Uli sange. Sange. Ini nang ini gitu penyanyi. U, a, u, a. Cici. Coba itu. Itu, itu ya rayuannya nggak benar. Iya, apa kali? Bagus sih nang rayunya. Sabar adi. Adi cang kata, ini cang tinggi loh, ya. Astungkara polih rejeki. Yén ada susuk ruang, ada madan berbrek. Di cuman gedenya gitu. Di radio. Rikala nu berjuang. Yén ada susuk ruang. Ada mendadak. Itu dinga. Yén ada susuk ruang, ento madan berbrek. Kéné lantas aku mah, yén ada susu nak cenik, ento madan SGS. Hah? Yén ada susu nak dua, ento mepet. Iya, nado susu dado. Ci, apa ci gitu? Enggak. Mana, mana, mana? Iya, dia masih bisa ngerayu. Hai. Halo. Coba tes, main, Bun, tes. Satu, dua, tiga, lomba ngerayu. Oke. Oke, that's right. Hai. Hai, Li. Lihatlah, aku di sini tidak menggunakan alas kaki. Tahu kenapa? Kenapa? Untuk apa aku menggunakan alas kaki kalau dirimulah alasanku untuk melangkah lagi? Ah, gitu, nah. Awak ke bisa sana minggir. Hai, cewek. Hai, cowok. Lihatlah, aku tidak menggunakan alas kaki. Iya. Tahu kenapa? Kenapa? Pegat di Alas Purwo. Eh, lebak injil. Pang misi kan alas liu nih, Ci. Duduk, dung, dung, udah. Hai, cewek. Hai. Kamu tahu arti dari Hari Raya Galungan? Apa artinya, Beli? Hari Raya Galungan itu adalah hari kemenangan Dharma melawan Adharma. Harusnya di sana aku merasa bahagia. Bahagia. Tapi ketika ketemu hari itu, Hari Raya Galungan, aku selalu merasa sedih. Tahu kenapa? Kenapa? Ninggal tampah. Cemen. Hai, cewek. Hai, ini dulu pasti. Kamu tahu hari Minggu? Oh, tahu. Tahu kenapa? Kenapa? Libur. Iya, halo, halo, Ki. Kadang kecil dulu. Oh, nah, ayu tuh nesekan. Banyak lah. Bisa gini, abjad, abjad. Abjad bisa. A, B, C, D gitu bisa. Bisa. Habis abjad I apa? Habis I. Apa? J. Salah. Man? Habis I, I. L, Y. Kok I L Y? Itu I L love Y U. Ah. Oh. Gitu. Kamu tahu abjad? Tahu. Bagus. Adi beda. Langsung terus dia. Aneh, ini marah lu. Aneh, ya. Bali. Cocokang bungutné jak keyboard ni. Cocokang nah. Gung, cocokang, Gung. Bali. Bali. Wes cegah, duwun, Dik, duwun, Dik. Cing, Dik, Dik. Yang nu madem. Napa bungut ci? Yo, nggak ada, ndak bungut ci, ya? Nah, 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 nah. Ah, nenek, nah. Aduh, aduh, sakit pedih. Siap, siap, siap. Ulian ngugu munyi mani. Nah, kalau gitu, ayo, Bro. Sakit hati, jani tiang nampedang. Aduh, sakit. Aduh, ini salah satu. Kena tiang buka mapanggang. Aduh, sakit. Kamu kenapa, sayang? Ulian beli, kena tiang terluka. Stop, ini kayaknya salah satu tukang timbang celeng. Makanya ini tadi kalau tadi dia sama lain, kada sama timbang. Yang sayang kén beli. Beli, tusing sayang adi. Tiang tresna sujati. Oh, beli, tetep sing cinta jati. Tiang pin kénkén, tiang tetep cinta beli. Inget adi, kurenan beli dini. Ngedak uling Bangli, lakar melali ke Kuta. Kok semakin erat pegangannya? Dumadak ja beli, nak muani saja. Ulang, Beli. Bedak uling Bangli, lakar melali ke Kuta. Dumadak ja beli, nak muani saja. Wow, tumben jani di Wonosari ngabisan. Yén beli seken, seken saja tekén tiang. Dini tiang kangen tiang. Ini beli majanji latihan sehidup semati. Aja ya. Tresnan beli pasti untuk, woi! Kamu kenapa sih? Sing, kan, yén ia ada pasangan, cang kan harus ada pasangan. Cang ajak ci udah repot sana. Apa pikir ben mai? Tawang cang kéné ajak ngaturang. Ya, ci kan ajak cang ngigel mai cang sengaja saja kéné ya. Ci ngajak cang cara kéné ngedeng ke kéné, kéné. Cang penawang bikak ci uling pidan cara kéné, deh, kéto carana. Yén ci mati balung lo, ya cang mel bungut ci timbal ci ada kéné carana. Ada cang paling di pang payu masih leles kadang ci sakit adi kena cang. Mat cara kéné tawang ci kada ci aluh hidup dan aluh, nak kéweh berat dan aluh, apa tawang ci. Ngai-ngai ke ci. Hidup, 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 hidup. Hei. Kira-kira mercon né idam-idama mémé. Acur, tiang nu mitis dadi anak telu. Eh, awak sing milu-milu, eh. Nganten mai ka umah beli maan tuyul. Eh, padahal di panggung adi mai apa suami istri yo. Suami istri dia. Si, awak bisa kan kadena acting di panggungnya bakal ngabin. Ci boring cang mau kono cang busan. Eh, tawang yu pedek itu nyenyang ngabin mundu baat duang. Iya, ngerayu sing engké. Di, yén mula adi tresna sing engké di, adi bajang yo nak truna kena mau rayu sing engké. Ibu nak sing engké, mau nak, ibu nak ngalah, nak turun tanya nak tadi. Melu, melu, melu. Jangan, eh. Dah jadi sini, engké nyaji ya. Nak dua-dua biasa gitu ya, sana, sana, mau nak apa-apa, beda piring melayang, gorengan kesek. Eh, nyida salah paham. Di salah paham ya. Kan cang orang beli tusing sayang adi karena cintaku hanya untukmu seorang. Pokoknya saya aja janji, nyi tega nyi maben jai ponal san. Aja lah, eh, masa awak kan mesti nyanyo, masa yo kene di negara. Eh, depan jai. Yo, di ponal, kedang aja dah. ngigel peteng-peteng kéné gén nyanyi. Eh, cang sebagai nak muani kéné sakit cang. Eh, iya. Sing kéto. Oke, cukup. Kalau memang bersamaku kau anggap kecewa, pergilah bersamanya yang kau anggap istimewa. Enak ditu lah masalah, ini main aku. Eh, tenang, jangan berdebat. Eh, jangan. Hei. Bukan apa tu? Apa? Nih. Eh, Ponal. Sudah nak kéto, ci sebenarnya ngomong rumah tangga, tidak klarifikasi naik. Eh, awak nak bu bener bu salah kan kada nak acting di panggung. Nak acting kan ada di panggung. Iya, keras. Tadi jadi juga. Eh, nu né, nu, nu né, nu né. Apa? Eh, apa semua? Sira mikir, oh. Eh, sing, sing itu jangan ini, nak jangan ini ya. Jero mangku. Eh, adi cara duké akes jalanan. Jadi kéné nak gaya, sué kéto gaya, kéné gaya. Tolak tongkol, tolak tongkol. Oh, percis cara berekan-bering. Oh, ya, oh, ya. Ci, masih ceputan. Kasih, nah. Pelik, bungut. Mi anu, mi ijo. Lu mau gegiak kok yang ngajak ngigel ini, no? Mi, ah, mi, ah. Eh, eh, eh. Ya apa, Bang? Oh, di angon demi. Nih, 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 kéné, kéné carané, Bang, ya. Puput. Aja, awak nak sing nawang, kadén nak bisa acting, kenya awak ngabin lar, nak kéné sing awak matek jet. Apa jet? Bungut ya. Eh, ci, ora. Ini enggak, ini enggak. Kéto, ci, marah. Sing ada. Ci. Sing ada nak jet, dia nyedot. Hah? Kéto. Ada jet nyedot, masa jet nyedot? Masa pertemanan kita sudah selama ini, ci tega mengkhianati? Maaf, Lar. Tega, ci. Maaf, Lar. Masa tu kurang cai tu? Ci ngabin kéngkén perasaan cai. Maaf, Lar. Awak kan sing begitu. Kan pokok lain, busa. Kan awak ngoyong. Kisi lima jak yo. Begitu awak tu deh, kéné, yo negak. Kenjan awak. Kau pergi. Tenang, sayang. Neci, Tinggalkanku. Tak pernahkah kau sadari akulah yang kau sakiti? Engkau pergi dengan emplekan yang jenengnya jelek tadi. Oh Tuhan, ku cinta. Cinta aja ya. Ku sayang dia, rindu. Eh, tadi ya, kamu lagu joget. Nah, ruang ya, sik, nah, ruang ya, sik, megelo-megelo aja. Bening sako bisa nih. Oh Tuhan, ku cinta kamu, sayang kamu, rindu kamu, inginkan kamu. Ajak ya. Oke. Butuhkanlah rasa cinta di hatiku hanya padanya. Ajak ya. Aku titipkan. Pergilah kasih, kejarlah selingkuhanmu. Emang kenapa? Aku sudah ada yang baru. Oh, dia ada yang baru. Eh, ingat pada ci dua gimana? Lebih gemoy dari kamu. Aku rela berpisah hanya untuk emplegan. Semoga tercapai segala keinginan. Cinderella pun tiba. Sandal sandal menghiasi kakinya. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya menahan rasa ingin jumpa. Percayalah padaku, aku akan pulang. Maru, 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 maru. Kerinduan yang terpendam. Eh, aduh. Eh, dua, dua, dua. Dua, dua. Nah, lu. Ada, ada. Stop, stop. Eh, stop. Stop. Ternyata bapak-bapak dini hobi ngejuk celeng. Ibu-ibu dini hobi main voli. Adi. Awak cemes busan itu. Eh, Bu, bagus goyang ibu, kena terakhir kayak sabuan. Ibu tuh nak giat-giat tepuk jenang Cina. Coba. Aduh, dia nak malu, ci masih. Ci masih. Ci masih. Ci masih. Ci masih ya. Sing kéto maksudné. Man. Sing nawang apa cak sakit suba miuk-miuk itu nak kéto carané, nah. Mana ajan, yo malu ngerayu mai dah. Petawang ibu matugal lang dia rayu, nah. Ah. Nah, sorry, sorry. Sorry, sayang. Tenang, tenang. Sing kéngkén. Ya, iya, kan gedé nah, ya, jano gedé. Ah, tenang. Tenang, sayang. Udiang buin adi harus menjelaskan. Beli. Eh, dua gedé bapak kéné ngebin. Ibu kéné ngawin. Eh, jadi kéné carané. Suud malu mundur raga gerada geruduk, ingetang tugasé. Kéngkén. Jero nak istri, ya. Niki mawasa jagat Santi Graha. Ané mara ya niki wau jak mawasangan jagat Santi Graha. Nriki yadnya. Niki sampun. Oh, tiang nak pengayah. Oh, raga sareng tiga pengayah. Nggih, tiang saking penepi siring Santi Graha dari ngaturang ayah mriki. Mangkin dumun. Titiang mataken sareng jeroné sareng kalih. Punapi? Jeroné niki sareng kalih anak istri sira? Oh, tiang sareng kalih. Betul. Tiang niki pateh panyeroan riki ngaturang ayah, jantos dumun jero pengayah riki. Riki ngaturang ayah. Sila Yukti. Saya Bakti. Apa, Bu? Sila Latri. Aduh. Sila, sila, Mas. Pulaki kita cibet langsek terus ya. Iya. Eh, jantos dumun. Dados jak éséng di lima. Ngapa nak pula buka pula gantung apa bedek? Sampun, Rika. Oh, sampun. Sampun, sami. Oh, pakat tandruh yang titiang. Iya. Ampurayang. Pula gantung. Eh, semua mesot. Apa mesot tuh? Pula gantung itu sot kan kenapa? Iya, sot. Bedén. Eh, lengah. Pula buka pula gantung adané nyu, biu, tebu. Ané apa tuh? Ini apa sih? Apa ya? Oh, suba. Nah, kéné nak beli nah. Mapan nak tiang nak kuangan bébék, nyanan beli ning ngalih. Oh, nggih, yén urusan bébék, tiang jeg ngalih. Gampang. Gampang. Oh. Sodané iraga dadi nak Bali. Bener. Harus kéto, apa ja kuangan, harus siap iraga ngalih. Kang ulian kéngkén. Ulian kéngkén. Konsep dasar dari yadnya adalah korban suci yang tulus ikhlas. Puspam palam toyam agenir. Sesedikit apapun kau menyembahku setangkai bunga, sehelai daun, setitis air, sebiji buah-buahan, persembahkanlah dengan tulus, maka itulah yang yadnya yang utama. Benar. Pang las, las karya tulus ikhlas. Betul. Mapan konsep dasar nama yadnya kéto. Iya. Iraga hidup di bumi Bali, apa madan bumi Bali? Bali. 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 Bat aba liu isiné. Apa isin gumi Bali? Apa? BALI. BALI. Banten adat lelanguan idep. To isiné. Ngudiang iraga dadi nak Bali setata ngaé banten. Nah, ngudiang. Mapan ban pinaka tatakan ten ngarané nginget, panginget iraga ngarcanayang linggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa malantaran ban sarana banten. Pangiling lah masih raga ngrastiti bakti. Adat. Adat. Adat lan istiadat iraga di Bali sima dresta sing dadi rubah. Yan ada. Ulian engkén. Ulian engkén. Yan orang tamu teka ke Bali ngalih ané madan pasih. Pasih. Di luar negeri liu ada pasih. Oh, iya ngelah pasih. Hotel alih ke Bali sing mungkin, di luar negeri liu ada hotel liu. Apa alih ke Bali tamu eh? Taksu gumi Bali, adat istiadat sima dresta yang tidak pernah berubah dari dulu sampai sekarang. Itulah yang ajak ané alih ajak tamu teka ke Bali. Benar. Nomor telu. Telu. Ada ané madan lelanguan. Lelanguan. Ané kéngkén madan lelanguan. Apa? Hiburan. Benar. Languan artiné ngelangunin, ngelangunin kayun pang nyak pagedék pangenyum semetoné ulian iraga ka pura nunas ané madan ica. Benar. Nunas ica, nunas artiné ngidih, ica artiné kedék. Ka pura mara nunas kedék pang liang sida pakedék pakenyum semeton titiang sareng sami. I terakhir. I terakhir. Oh. Yan suba i manusa nglarang banten adat lan lelanguané majalan. Benar. Iya. Ditu manusa ngelah idep sujati kadi semeton titiang iriki ring Wanasari yang sangat luar biasa. Padu masih raga ngayah di Wanasari madasar ban Bali. Apa? Bali. BALI. Apa? Bang, amplop langsung idih. Jatuh gitu, ya. Jatuh gitu. Nah, jadi kéné, mapan suba nyarik yadnya, eh. Benar. Bang sing ulian iraga rered kuangan bébék, koné bén besi. Raga tugas ngalih bébék. Ngalih bébék. Nah, jero, eh, drika majajaitan. Gampang to beli, tiang jam majajaitan. Serati banten tiang, apa sareng kalih. Mapan jani suba nyawis cara munyin ciné, apisana mapamit ring Ida Dané. Saja, sapisanan mapamit ring Ida Dané sareng sami mapan sampun kabanda antuk galah, inggih Ratu Ida Dané titiang sareng sami sané wénten riki. Ledangang wantah kadi sapunika titiang prasida ngaturang lelanguan dumugi sida nglangunin kayun Ida Dané sareng sami. Yén wénten unjuk lungsur atur titiang, titiang nunas geng rena pangampura, minabda kirang semu samita tata laksana tata busana titiang nénten manut ring kayun, lédang ugi ngampurayang, duaning titiang hanya manusia biasa yang tidak luput dari kesalahan. Titiang Tigalar. Titiang Cedok. Awak Bondal. Titiang Larasanti. Titiang Ayu Centil. Kami dari BBQ. Mapamit undur diri puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Lah, jalan beli dam-daman ya, Ji.